Kuditeja meme ndi François Nkambakamba Mbachika wa Kabongo mfumu wa bakwanzevu bakwanga bakwanzevu ndi ni mwadi ni chindi mwendela mwabeu nchakanyinganyinga ka miba miba ku bangambo betu bakakwetu ni bangambo betu babayikile ni batoka babelesha bwa kwangata bulaba bwetu bwa kumbula mbongo kabavu bambula mukanda bahanishangana bulaba ni mibatu kakuvu mukanda mwenze ni bahanishangana bulaba ni batoka babelesha bwani nwasumbu bulaba bwa bakwanga to bavu bamba ni babahesha chanana ni bumbula hadi bumbula bajikija bajibikila batushile bulaba bwetu lelu miba mumbulu kadi muje bidi mulukama musambuka ni halukama kumalonso atu bayikila nende bwa kwenzela mukwanga kimwenze bwalu nansha bumoto kimwenze kantu nansha kamu ka kwenzela mukwanga ku convention sia malu bayikila bwa kwenzela bakwanga to mumbulanu mbongo yenda chanana miba walu kubwela mubulaba bwa bakwanga wabayi ngwenda kuhana bihaku bya malaba kuhana mpangu tetu bakwanga bene bulaba bwetu katwituhana to muhana mpangu bihaku bihita bunyi memwamba ni bibala bihita bunyi bwabe bili miba muhana lelu mukwanga duimanyina kulu wamba ni duwanga tadurwa yenda ya bulaba bwende buvuga imuhana to badi babenga bwani mukwanga kanga chi durwa yenda ya bulaba bwenda to ndinga baba kumanya ni tetu mukwanga bele jufu utufanga tenenda engagement mutoko bele jufu manga engagement ni baka kwetu awo ahatuna kakanda katuba muhanisha bulaba atuleje kakanda ako hikala kubadi bahinga na mpinjeni mba bene mi baba di benza munu mpinjeu ningu PCA ni DG mwikale ni kakanda na shibune nebukanyi mukwangu vumu muhanisha bulaba hatura kakanda kutukamanya mwabu atumona tubenze sinyante wani tubahana mu bulaba bwetu kudi miba dijinga jetu njani batushile bulaba bwetu bakola tukosa mpangu yetu angata tetu bine ni mwitu mwa miba mukalenga journalist nyanga di ngwambila mukalenga journalist kundu bakajito ninga bani ngwambile didi kwa da chimbidi hatu twakule neba bukole bwa mwadi ni bisonji bingi nabi mema ndingela lubila mema kimunyinga nzevu ndingela lubila bwa kwambila bana ba mukwanga bonstini ba bulebu bwa tutukalala toni kubuzala tutukalala ni mwitu mwamiba hikala bikenge bwani kabai batuheshe dura yetu to tutumba ni bwa kubuka tutubuka tutumba tutwele bihula momu tufa tutumba tutwele mbintu byonse tuli kwa makanda kudijila tudi nzubu yetu ya kudila tutwanza mfumu wa village walipumbaganana meme mwine kuli miba mumwangeshe bikola village wanyu toshe mwitu bene batu mwangeshe miba mumwangeshe mukwanga nsubu mishashilangana miba convention kumvana ni bakwanga kibaka tunashika mutonyi lele ndingamba kumukabambe byabunyi ngamba muchiko sunungu mukwanga ujini draw wakwanga tabyembya miba byonse tonyi nsubu ya mijimweyi kibya kukumana shifutu dina ja d'exploitation du mois udi mwenze mu pourcentage zetu na shibanga tabitu byonse ebi kabine bikumbana to kaichuchira tulenga madabeto nikaina shimanika na shinchimuto miba udi tujone tubilungu kalimo ku miba mwine tuamba chini mineri abakwanga sinchiri miba wabo bakwanga bine minere yabo bashinga mo kwa tabitu ya burunu benga bishi yetu tetu minere yabo bakwanga bakwanga bine minere kibe basanga nayi kachi kutoshi bangambo betu miba wenze bitune no kwabo tetu bina bulaba kitu chitu tukanye na shichi mwa shichi bangambo betu bakanye kibwalu kai tutwa mitwe binyi mbula matadi litumvumia besu litumvwile hamba bunyi bakwanga kibanga chi malababu bakeba mushinga okosha mukwanga yose kuvinga bwanyi yendere bingi ni mweki to doje mweki jasha nashika nashika tafundye libya zami zami nyanda mu mema njinjiteja nji badibanga shiyo meme njifu wa bakwanga bakwachilana meme mwine kimusangano wa bakwanga miba uva kuchika mumbule ko katweni bamwana miba mwenza yabwene bidulo kwenza bakwanga ajimwabe uto miba mushiye nsobo kuchika kajilelweyo kutulomba bangela ministre wa affaires foncières du président de l'État Fatshi Béton miba société anemeka société mikwabu yonse yenze midimu kuma province yenze litunga lya Congo province yosu jini myangata be autochtone en charge kadi miba tukajini mvula lukam timutwangata en charge to lelo etu kotonenda ndondo ni myaba iliumbula atushile. Kena ne mukanda nansha mukese wa fuma kukuambila muaba eu ne udi ne mukanda anyi convention udi benza ne mukuanga to. Kadi lelu eu tudi tukema mudi miba umbuka mu bihahu bietu bia muitu mua miba mudi umbula diama ulu ubuela mu mbanza yetu tetu bitu bumvuana nende ki bidi muenza. Ndi ndomba ministre wa portefeuille, ndi ndomba ministre wa affaires foncières, ndi ndomba ministre wa interieur mwene bihaho bulaba bwetu katuena tufuila ne miba to bamanya tshia miba societe mulongo kumbula diama mu bakwanga kadi kumbuka mua kubuela mu malaba abenda abakwanga bualu kayi kulomba mfumu wa ditunga ne atabalela bualu ebu abutangila ne disu dikole. Katuena basue kumuela mayi ku makasa to, bualu bua se mukuanga en general udi hanyima she bule. Journaliste meme ndi Placide Tshiamala wa Kasonga, mfumu wa bakuanga bakua tshibuyi mukulumpa muina wa bulaba bua bakuanga ebu udi mudiate bulaba ebu mema ki muaba muina muaba kamuna mokumuna muamba nenganyi nanku tudi tulomba mfumu wa ditunga buanyi atuteka ne miba ku mesa tulumbulula ne miba hatula yenda mikanda tetu tutula yetu mikanda bualu badi bamba ne muenyi katambatamba muena bula buenda muena bula buenda mutu wa watamba. Mema ndi musomba ku Katanga, batuyata ku Katanga batwerefule bamanyi bakasai bote banenda kwayabo. Mema kusomba musoko wa Tshikaha bidimu tshikumi ne umue kungiyatabu ku Tshikaha. Mema kuya mu Luanda kungerefule bobu diba didi bashaje gouverneur bamba ne muntu yonso ayanu kwabu. Kadi lelu mema ndi mulo muetu, mema kalela mukuanga ndi mulo muetu mu malaba etu a bakuanga malaba a bangambo banyi ndi mulo buanyi ngasa nsoma ne bana banyi 15 bandi nabu. Kadi naba bebenga kudi mibanyi tshiashi to mema ngikala bana bungi buabu mfutshila tshiena mudimu ngenza ndi chomeur ndi chomeur ndi mufutshidi eske nyingokesha difutshila bana tulasa nyingokesha didisha bana nyingokesha dienza tshinyi ndingamba nya partila wa lelu tatu bana bakashi ba bakwanga bakwanyangwila bonso bakishi betu badiambe miba yeye atushila bulaba bwetu atushila bulaba bwetu. Anu bwa bulaba bwetu anu bulaba. Anu bulaba bwetu tumese naenda kontra bwa bulaba to. Tumese kontra ni miba bwa bulaba to. Malaba ngabangamba bwetu. Kabanda tusile tutonga jetu. Alaba mwana wa mukwanya chilombo atisekechi meme ndi mulomba mwambile nanuka imulele kuti bakeshi to ikala buboba mwamushidi bele kuti bamamu chilombo tangila bwalwebu atuhesha maneme etu abakwanga ngatulitetu tukeba mwentu yose utuni kwao nashi Yesu uvani ni kwao kimutu litwakule twameni tutwakule kwakule bebetu atuhesha yetu. Nous avons fait des sit-ins. C'est prévoir à la loi de ce pays ici, la RDC. Avant que j'entre dans le vif de cet événement, c'est un titre de rappel qu'en date du 7 juillet 2026, la grande communauté de Bakwanga a adressé ce mémorandum à son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, portant soutien au changement de la Constitution du 18 février 2006. Mais nous sommes inquiets de voir ce qui s'est passé en Mbujimayi. Son Excellence Monsieur le Gouverneur de province a signé un arrêté puisque nous lui avons écrit ça. Nous avons demandé à la province du Kasaï oriental d'aménager l'espace communément appelé pelouse, puisque c'est notre droit. Le gouverneur de province a signé cet arrêté pour aménager cet espace. Notre chef de l'État, nous lui remercions tout d'abord puisque il a fait ce qu'on ne s'attendait pas ici à Mbujimayi. Toutes les routes sont réhabilitées, la ville est électrifiée et de l'eau. Nous sommes très ravis de notre chef de l'État Fatshi Béton. Alors là où il y a maintenant les problèmes, ça ne se passe même pas dans d'autres provinces de notre RDC. La DG de l'AMIBA qui écrit au ministère du portefeuille pour lui dire que le gouverneur de province est en train de spolier le patrimoine de l'AMIBA. Ce qui n'est pas vrai. L'AMIBA n'a pas la terre. Entretien avec les notables de Bakwang. L'an 1986, le 10e jour du mois de janvier a eu lieu dans le bureau de monsieur le directeur général de l'AMIBA. Un entretien avec les notables de Bakwanga était présent pour l'AMIBA citoyen et monsieur Dematch Michael, directeur général un Belge. Ngoï Kalala, directeur administratif. Mukendi Dinanga, chef de service juridique. Kayemba Kabongo, secrétaire. Pour la division régionale de mines, citoyen Ngoï Kasokwe, chef de division. Pour le groupement de Bakwanga, grand chef Chikuna Kalolo Boutamine et citoyen Kalonji Kita Bilomba, porte-parole de Bakwanga, Kalonji Nyamambo, Mbala Twambilangana, Lubula Mundadi et Muyoyo Mukeba. Ordre du jour 1. Patrimoine de Bakwanga pris par l'AMIBA depuis son installation. 2. Prolongation du polygone. 3. Déclaration de l'autorité régionale. 4. Souhait de la population. 5. Souhait de l'AMIBA, point ajouté par monsieur le directeur général. 6. En conclusion, début de l'entretien à 10 heures. Introduction, échange de vœux. 1. Patrimoine de Bakwanga pris par l'AMIBA depuis son installation. En référence au pacte et aux conventions faites entre les Bakwanga avaient gratuitement cédé leurs terres habitées au profit de l'exploitation industrielle du diamant par la société en échange d'un bien-être qui devait être accordé à la population entière. Construction d'un village moderne, des hôpitaux, des écoles et des foyers sociaux électrifiés. Addiction de l'eau potable, acquisition d'un certain pourcentage sur les revenus. Récupération pure et simple de ces terres après la dite exploitation et l'engagement des fils Bakwanga par la société. D'un autre côté, la MIBA s'était engagée en 1963 à céder à la population de Bakwanga, Bakwadiang, la cité de Bodine 1. Aucune de ces promesses n'a été tenue par la MIBA. La MIBA nous qualifie que nous sommes les spoliateurs de cette terre de nos ancêtres. C'est vraiment regrettable. Entre nous, la population autochtone de Bakwanga et la MIBA, qui est spoliateur? C'est la MIBA puisque la lettre est là. C'est bien écrit que patrimoine de Bakwanga pris par la MIBA depuis son installation, c'est-à-dire que ça c'est notre, la terre ici c'est notre patrimoine que nos grands-parents nous ont légué. Ce n'est pas pour la MIBA. Alors c'est pourquoi nous disons que non et non. Pour notre terre, nous demandons au chef de l'État de nous inviter à la table ronde avec la MIBA, que la MIBA présente ces documents qui démontrent que les Bakwanga avaient vendu la terre à elle, puisqu'il n'y a aucun document que les Bakwanga ont fait comme un acte de vente. Je vais vous lire cette lettre du ministère de l'Intérieur, Sécurité, Décentralisation et Affaires coutumières. Le vice-premier ministre, Kinshasa, le 20 juin 2026, relative au respect des droits fonciers des communautés locales et des peuples autochtones pygmées et application effective des cahiers de charges de différents partenaires fonciers et miniers à leur faveur. Ça, c'est une note circulaire du ministère de l'Intérieur relative au respect, je dis et je répète, au respect des droits fonciers des communautés locales. Nous, nous sommes les communautés locales. Alors, il faudrait que toutes les autorités qu'on a adressées cette note circulaire doivent respecter les droits des autochtones. Mais c'est ce qui est contraire avec une société minière de Bakwanga qui est chapeautée par l'ADG Kabanda, qui ne veut pas le développement de notre ville de Mbujimayi, en particulier aussi en général la province de Kasaï oriental. Mais n'a pas le patrimoine. C'est nous les autochtones. Le patrimoine nous appartient. C'est ça la lettre de nos accords avec la MIBA.